romant brezhonek. 300 pajennet, 330. Ur romant. Dispar. Bon, evit reiñ deoc'h da gompren ar mod, n'eo ket diaes da gompren. En dervezhioù er Frañs e vez moullet, e vez embannet peupre 80 000 levr nevez ar bloaz. Setu 'barzh ar stalioù e gwirionez, me a c'hell mont hag on bet hag em eus lakaet e Meralec'h, lakaomp e Kastell-Paol ebet. Bon. Bon, e Kastell-Paol 'oa lakaet izel, piv a da welet aze en traoñ. Ma vez ket gwerzhet an traoù-se diouzhtu pe gwerzhet er bern, war tri miz lakaet a-gostez. E ma eur en ur stal levrioù, goude ma vije Espace Leclerc culturel pe ne vern petra, e kavor an traoù nevez, an traoù nevez nevesañ e kenkas e vije gwerzh dezho, ha pe brasañ dezho tri miz da c'houde e welor ken eo ken. Kaout a reor ar pezh a vez anvet le fond. Bon, ma klaskor un dictionnaire Robert pe un dictionnaire Larousse e kavan anezho atav. Ha mod all e c'hellor kaout, bon, lakaomp unan eus bet chañs da vihanañ war an poent-se, Hervé Lossec gant les bretonnismes, e c'hellor c'hoazh kaout, peogwir ez eus bet gwerzhet ur bern. Met ma n'eo ket un dra bennak nevez, ha c'hoazh e chomo ket nevez pell, peogwir ez eus ur bern traoù nevez o hedal e toull an nor, ma ne vez ket gwerzhet leun, pe ma n'eo ket un dra bennak a vez prenet forzh penaos un tamm pe damm, pa da bloaz, pa d'an amzer betek fin ar bed, kredapl, e gaor ket. Setu setu penaos ma kont. Hag embannet a vez anezho war da gont pe... Ah ben embann ganto. Lod, lakaomp ar re-eñ, ar re-se zo bet embannet gant Brud Nevez, Emglev Breizh, ar re zo e Brest. Ar pezh zo c'hoarvezet eo, pell zo 'moa ket ken dezhouto. Met ar stal-se a zo aet war o fenn en dour. Graet stal ganto. Setu me 'm eus prenet 4000 levr. Prenet 'm eus tout pezh a chome ganto hag a zo war anv warnañ. Setu bremañ 'm eus adarre traoù 'moa ket abaoe pell zo kwa. Mod all, me va-unan, ba lakaomp emañ zo bet embannet ganin. Lakaet 'm eus embann Keredol. Setu an dra zo pezh 'vez anvet e galleg un auto auto-éditeur. N'eo ket ar compte d'auteur, un compte d'auteur n'eo ket tamm aze. Auto-éditeur a zo a ra labour un embanner, un éditeur penn-da-benn. Bon, nemet me 'ra tout quoi. Setu me c'hoazh petarin, ober an enklaskoù, skrivañ anezhañ, da c'houde bon, paeañ a ran tud evit ober ar vaketenn, paeañ a ran tud evit moullañ anezhañ. Na, n'on ket imprimeur quoi. Hag da c'houde eo me a ra c'est me ar servij commercial ha tout quoi. Penaos? Ah ket, non, non, Santouna zo re ger. Oh, oh, oh. Ah non, Santouna zo prichoù. Ben, ma ben, evit respont dit, ul leur evel-se e Santoun, bet ez eus bet, ouzhpenn, Santounan kloatret ar re, ar re zo kamaraded din. Setu ez eus bet hag em boa goulennet diganto. Stac'h eo ul leur, hag a zo graet. Gouzout a ran pegement e kouste din. Lakaomp emañ a zo bet graet 500 dezhoutañ hag a zo koustet din 1500 euro pe un dra evel-se, setu gouezan. Diskouezet dezho, lavaret eo, ma vije moullet ganeoc'h, da begement e teufe din? Gosh! An hanter vuioc'h. N'eo ket, n'eo ket ho marc'had kloatr, lakaomp zo un dra bennak mat-kenañ, gwell peus a mekanikoù quoi? Ar daou vikanik zo a zo hiroc'h eget ar sal-mañ. Ur mekanik. C'est ober a reont traoù brav-kenañ, fotoioù, traoù liv hag e-se. Amañ, leun dud a lavar din oh, y a pas des images. Bah non, gwir eo. N'on nemet ur skrivagner. Un hanter-kant bennak 'm eus embannet va-unan.